Pu kaphili pilo, labang ke klenglo, labang ke bilo. Nangtheklong ke adim ke jo don atum laso. Patapjilo don atum jo, arum edi ropri ropri lang jo. Tovar abang bonai laplo don atum, non ke aphrang ason kalilo jo. Sob black topping si kori-etlo mate klem-etlo. Non abang ke mehai kleng hem netum kedam lasi nanglangdun bom don mali kado don atum. Puta arleng lo lapen. Puta arleng lo don atum, arleng sai delo dak ke. Non baji lak jin lo don atum, non jo la ik sopo pen. Dak hala kleng hem ju dem piat mehai kleng hem. Mate don akimi klang ne. Non abang ke hudak abang lo netum dam ma lepo. Laso me punai kesar rasta lang don atum. Lakha bu ko. Lakha bu. Ih, ko, lekta. Kali yo. Kelang ma. Ta, ta, ta. Puke mehai lo, mehai kleng si lo. Kam klem lok yo. Yeah, starting ma. Chalo, chalo, klem lo. Klem lo, don mali dak abang henlo. Klem mehai hem ke. Hem ke dak henlo don atum. Klem pale yo. Dak Langmili lo, Ingti arong abang lo don atum. Hello, Kaminda. Paka buka. Ke puke. Philippi. Thoi la. Ba. Lim lang tho. Na lon de. Puke. Na lon de hem se kim. Philippi lo ke yo. Dong mukak si kele. Anke di dak lo don atum neli mehet vang phe di. Paklang lo labang ke. Buka Philippi lo, labang ke klenglo, labang ke kebi lo. Labang bet paklang lo mati dong mukak si lelo, labang ke korjang lang he. Hala pu abang ke mehai sopi lo. Anke lapu abang ke, lapu Philippi asopo lo. Okay, don atum non abang ke jo ladak Langmili pen hedi, ladak mehai kleng pen abang. Alo, nambat alo non abang ke di, la hem nampong deng lo don atum non kedam ta train pen dampo lapen ke nangtum nangpaklang pon bompo ke thek jut, kedo-an ason yang nangtum paklang pon don atum. Lasi non abang ke tangte neli tovar hedi la, jitu aphrang abang ke netum bihek kangkung abang abang ke hedi so tovar meme lang. Non abang ke tovar tang paklang don atum me bikan lo si la arleng abang. Okay, don atum jo, lapu nat abang ke hedi la sidha nang lote direct hala train ali lo chepurang pon non la amu atum hem lo. Anpar abang ke non netum kaikai abang abang ke lapu tovar lo. Aphrang ke lason side lo don atum jo. Non abang ke adim abang bonai lo black topping si vandet lo don atum. Lasi pina an soteng potang te tovar abang mesen lo. La hem haihui la hem lo don atum lapen lang abang muskil chet lang mate kelong sung chet lang. Lahai lo don atum nanglangdun bom bom paklang pon bompo. Non abang arni ta ningve ring ring lo jo labang ke. Riso-mar bo, ma korjang. Korjang. Oh. Samika, Samika, kecho lang bukan nangga. Labang ke non nelitum hedi dak nangkejui labang ke lalo, bong hem nangkejui. Apa anchu tang, anchu tekang det pensi non nelitum. Jo polo jo. Time ta dak tok anglo, railway station lo hindolo don. Non abang ke jo la allow bom lo. Guwahati train kedam ko don atum non abang ke neli Diphu rongsopi alongsi dolo don mali. Non neli kedo bom memhang el chop na theklong ke adim ke jo don atum laso light palo. Don atum non abang ke dampong deng lo. Angko mesen mesen paklang bompo don atum. Lasi me vik vik lang me pi. Okay, don atum nang jo, Shatabdi lo don atum jo, arum hedi ropli ropli nang jo. Shatabdi train lo don atum. Alek dopik lo jo. Kedun jal lek side lo. Nang tai dunpo ma? Oh, dunpo. Oh, nang ke? Dunpo. Dunpo, nang ke? Don atum jo dopik jo. Don atum jo paklang bomlo. Kejut lo lake, last lo don atum, kepasang na pasang lo. Anke lahai atum kechon pro, chon jam lo jo. Anke lahai atum kedunpo non. Hangjo lo jo. Kam kethe lo don atum. Kedun jal lek side lo ke jo. Diphu railway station lo don atum. Koi rui rai lo jo. Lasi do laplo itum do. Ajo mati di jo train dambomlo don atum jo. Labang ke direct konat ta puli chini dalo don atum. Ta dambomle. Paklang bomlo jo. Angsong itum ajo apor lo nong, netum ajo dak do lap jo. Nong itum. Oh, Kardom Karbi Anglong jasemet kangsam ta kangsamlo, non abang ke train ta vangbomlo nepi anat. Chete valo paklangpo. Hupu di la nepi anat train ta vangbomlo don atum, non abang ke nelitum jo non apor ke di 6 baji etlo, lapen ke netum hem lele lang, lapen ke pini abang ke interesting piklo, ladak la railway station, laso over bridge angsong si dolo don atum. Lasi kecheng abang ke jut nanglangdun lap apot nanglitum aphan choro pik anlo, a-vlog ladak si pamangkangpo la. Alam abang ke lasi puthot arni le chetongthu nang lapen mesen a-vlog nangtum aphan nangvanpi bompo, lasi kedo-an ason tame paklang bompo don atum. Lasi pini ke kadokave aphan ta bye bye lo don atum de. Okay don atum, non abang ke arleng pen sun bomlo jo. Jasemet di train railway over bridge angsong si dolo don atum, kadokave aphan paklangpo lo. Lasi pini abang ke di interesting pik an. Lasi kadokave aphan ta choro parlo don atum. Non abang ke room.